නේ ලෝකෙ පහළ වෙන්නේ. දැන් එහෙම තීද්දි දැන් ලංකාවේ බුදු කෙනෙක් පහළ වෙනවා කියලා කවුරු විශ්වාස කළොත් එයාට සැබෑ බුදුන් සරණ යන්න වෙන්නේ නැහැ. ඒකට එයා තිසරණේ නැති කෙනෙක් වගේ වෙනවා නේ. ඒක මිත්‍යා පැත්තක් නේ. දැන් එහෙම වෙන බුදු කෙනෙක් කියලා එක්කෙනෙක් මවාගෙන සරණ ගියොත් එයාට සැබෑ බුදුන් දහම් සංගුණ සරණ යන්න අවස්ථාවක් නැති වෙලා යනවා. දැන් අදත් කිව්වේ මේ සිද්ධාර්ථ කියලා කෙනෙක් හටගත්තේ නැහැ කියලා. බ්‍රේකින් නිවුස් කියලා අරහන්ට පෙන්නගෙන. ඔව්. මන්නම් කියන්නේ අපි කතා නොකරින් තරමට හොඳයි. ඒ කියන්නේ එංගලන්තේ ලොකු අද සාකච්ඡාවක්. එහෙමයි. ඔයගොල්ලෝ දැන් ඔකට එකතු වෙයි ගොඩක් මේ බුදුදහමට කාර්යදර කරන්නේ ගොඩක් එකතු වෙයි. ඉතින් හින්දු කට්ටියත් එකතු වෙයි. මේ බ්‍රාහ්මණලා ඔගගේ ඉතින් එහෙම කරා ඉතින්. මේ එවුනාට ඉතින් අර හරියත් කියලා කොට ලෝකෙ හිටියානේ. අභිඥාලාභී. ඉතින් ඒගොල්ලන් කීමනේ කළා තියෙන ධර්මාශෝක රජුරු. ඉතින් අපිට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. දැන් ඒ වගේ වෙලාවකදී අපි කොහොමද ඒකට අපි ඉතින් අපිට අලුත් අදහස් ඕනේ නැහැ. අපි ගිය අදහසේ ඉන්න. අපි ආපු අදහසේ. අපිට ඕනේ නැහැ ඉතින් අලුත් එකක්. ඉතින් අපි පරණ ආපු ක්‍රමයක් තියෙනවානේ. මේ දැන් පැරණි ඉතිහාසඥයෝ ඉන්නවා. පැරණි එතකොට පුරාවිද්‍යාවය ඉන්නවා. ඒක නෙමෙයි. ඒකවල ධර්මාශෝක රජුණන්ගේ සෙල්ලිපි වල තියෙනවනේ ඉතින්. ඒවා ඉතින් දැන් බොරු නෙවෙයිනේ. දැන් එහෙම මේ ඒ බුදුහාඳුරු නෙමෙයි වෙන කෙනෙක් කියන එක මේක ඉතින් මේ කුසලයක්. ඔය මහා මිත්‍යාවකනේ. ඉතින් අපි මිත්‍යාවට අපි වැටෙන්නේ නැහැ නේද? ඒගොල්ලෝ වැටුණාට අපිට ඉතින් කරන්න දෙයක් නැහැ දැන් අර හිතේකට. දැන් තවත් ඉන්දියාවේ ඉන්නවනේ දෙව්දත්තාන් දැන් කට්ටිය. මේ සිවුරු පොරවල මේ විදිහටම ඉන්නවා. ඔව්. ඒගොල්ලෝ ඉතින් ආරණ්‍ය වල ඉන්නේ. එතකොට ඒගොල්ලෝ පින්ඩ පාත යන්නේ. මේ සිවුරු අය විදිහට. මේක නයි ඉතින් මම නම් කියන්නේ ඕන එක කරගන්න අපි නැහැනේ. ඒක ඉතින් ඥානවන්තයෝ ඉන්නේ නැහැනේ විඤ්ඤෝහි කියලානේ මේක තියෙන්නේ. අපිට ඉතින් ප්‍රඥාවක් වෙන්නේ නැහැ. මාත් කියන්නේ අපි දැන් මෙයා කච්චා කරලා ඉතින් ධම්මලා කියන්නේ. ඒ ප්‍රශ්න කියන්නේ? ඔව්. ධම්මලා කිතන් ගාච්චි. දැන් මේ බුදුරජාණන් වහන්සේලා එක්කෙනයි එක සැරයකට පහළ වෙන්නේ ලෝකෙ. So at one time in the this was today's question. At any given time in the world, at a time when a Buddha's teaching is in the world, there is supposed to be only one Buddha for a certain period in the world. Only one Buddha arises in the world in a certain period of time. එහෙම තීද්දි කවුරු හරි කියනවා නම් ලංකාවේ තව බුදුහාඳුරු කෙනෙක් පහළ වුණා කියලා ඒක ඒ වගේ කියන එක්කිනාට සැබෑ බුදුරජාණන් වහන්සේ සරණ යන්න අවස්ථාවක් නැති වෙනවා. So if someone proclaims or says that apart from the Buddha that we generally consider as the Buddha for these times, as the Buddha Gautama, that there is another Buddha who has arisen or in this period, for example say in Sri Lanka, then such a person does not have the opportunity or the possibility of taking properly refuge in the Buddha, in the Buddha Gautama. එතකොට එයාට බුද්ධ ධම්ම සංඝ තෙරුවන් සරණ යෑමේම අවස්ථාව අහිමි වෙලා යනවා. So he becomes incapable of taking refuge in the triple gem at the same time. ඒකම ඒක ලොකු අකුසලයකුත් වෙනවා නේද කියලා තමයි. And also the Bante's question is, doesn't it also become a very serious unwholesome act on the part of a person who makes such a claim? So Lokwamdu says to ask you about this.
No. Another, actually, Gautama Buddha born in Sri Lanka. This is the way that cult claim, not in India. And so So they say that the Gautama Buddha born in Sri Lanka, not in India. They say the Buddha and all these places, they have identified in Sri Lanka all these places, Lumbini and South, they are all here. So it's a mistake that people think it's in India. So this is a particular group of people here who believe in this way. I really cannot say much because I don't know this kind of situation. ආන්ද්‍රෝ මේවා ගැන වැඩි දන්නේ නැහැ නේද? මෙහෙම කට්ටියක් ලංකාවේ ඉන්නවා. ආන්ද්‍රෝ ගැන ආන්ද්‍රෝට ඒ ගැන වැඩි කියන්න දෙයක් දන්නේ නැහැ. මෙහෙම දෙයක් ගැන. මාත් ඔය නැක වැඩක් නැහැ කතා කරන්න කියලා මම කියන්නේ. So local Andhra also thinks it's not of much use talking on subjects like this. අපිට මේ විනය පිටකේ විනාශ කරන්න වෙනවා. මේ පිටක වෙනස් ඉතින් අපි ඒ නිසා ඕක ගැන ඕනේ නැහැ කතා කරන්න. So you would have to change even the අපේ ධර්මයේ තියෙන ඉවරයි. අපි බුදු කෙනෙක් විශ්වාස කළා හරියට ඒක කරගෙන යනවා. ඕන කෙනෙක් ඕනයක් කරගත්තා. ඒක විවේචනය කරන්න කතා ගන්න. අපිත් ඒ මට්ටමට යනවානේ. අපිත් ඒ මට්ටමේ ආය වෙනවා මේ හැප්පෙන්න කියන. දැන් ඕක හැමදාම රණ්ඩු මේ වගේ. ඒ රණ්ඩු වෙන කොටසකට අපිත් වැටෙනවා. So if we go to get involved in these discussions, we also come to the same level as this people who make these claims. So now we are in this dispensation, we have these robes in the traditional manner, we have the way it has come down all these centuries. We are living according to that, so no need for us to get involved in this issue at all. Let those who want to make such claims make them. We need not get concerned about this. අද මම කියනවා සිද්ධාර්ථ කියලා කෙනෙක් හිටියේ නැහැ කියලා. So today I saw ඉතින් ඇත්තට අපි ඔක කතා කරන්නේ අපිට කතා කරන්න මම නම් ඕනේ නැහැ මම කතා කරන්නේ නැහැ කියලා. ඒකනේ මට අකුසල් ඇති වෙනවනේ. another monk today මිත්‍යාවක් ගැන කතා කරන්නේ. මිත්‍යාවක් ගැන කතා කරන්න වෙනකොට ඊට වැඩි අපිට කතා කරන්න දෙයක් තියෙනවනේ දානය, සීලය, මේ වත් පිළිවෙත් ඕනතරම් තියෙනවා. So we have a lot of other things to talk about, like about dana, giving, virtue, භාවනා. the practice of meditation and such things, rather than talk about අනේ මගෙන් ආයෙ අහන්න එපා දැන් මට කිතෝක. මම අහනවට කැමති නෑ. so I don't even like when මම these things ඉන්දියාවේ are brought up. මම ඉන්දියාවේ ජීවත් වෙලා තියෙනනේ කලා. So I lived in India for a certain period of time. ඉතින් මම ඒවා දන්නවනේ. So I know what various things which go on there. මම බුද්ධ ගයාව ගැන දන්නවා ටිකක්. I know certain things about Buddha Gaya මේ ලුම්බිනිය ගැනත් දන්නවා. and about Lumbini, ඉතිපතන ගැනත් දන්නවා. about Isipatana, පරිනිබ්බාන ගැනත් දන්නවා ටිකක්. about the Parinibbana of the Buddha. I know a little. එතකොට බුදුහාමුදුරුවෝ බෝසතාණන් වහන්සේ ඉපදිච්ච තැන ගහේ කෑලි තව තියෙනවනේ. අර ශ්‍රීපත්‍ර පොඩි එකට ලකුණු ඔහම තියෙනවනේ බලා ගන්න පුළුවන් නේ ඕන කෙනෙකුට අන්නඩියක් දාලා. So the parts of the tree under which the Buddha was born are still to be seen, or marks of those මට remnants of those ඔව් tree. මම දැන් මේ පග්ගේ අවුරුද්දට පිට අවුරුද්දේ ගියා. ගිය අවුරුද්දේ නෑ පිට අවුරුද්දේ ගියානේ. ගිය අවුරුද්දේ මේ හම්බුන්නේ නෑනේ මේ මොකක්ද මේ කොරෝනා රෝගය හන්ද. So I was there 2 years ago. ඔව් මම දැන් මේ කියන්නේ මේ කට්මන්ඩු වල හිටියානේ. And stayed in Kathmandu. ඔව් කට්මන්ඩුව ඒත් ආවනේ මම මෙහාට මේ ලුම්බිනියට. Then from Kathmandu we came to Lumbini. ඒකේ පොඩ්ඩක් තියෙනවා තැනින් තැන වෙනස්කම් ටිකක් එච්චරයි. කොහෙද? කට්මන් මේ ලුම්බිනියේ මේ තියෙනවා කකුසඳ බුදුහාමුදුරුවෝ ඉපදිච්ච තැන. කෝණාගම බුදුහාමුදුරුවෝ ඉපදිච්ච තැන. Lumbini ඔක්කොම ලුම්බිනි. So there are the birthplaces of the Buddhas, Kapusanda and Konagamana, also in the same place, Lumbini. ඉතින් ඒ වගේ තැන් දේවල් ලකුණු කරලා
ඒවා කොටු කරලා තියෙනවා කොටරක් මුස්ලිම්ලා අල්ලගෙන ඉන්නවා. So there are these spaces are marked and enclosed, and certain of these places are under the authority of the followers of the Islamic religion. ධර්මාශෝක රජුගේ කුළුණු නිකම් පිහිටේ ධර්මාශෝක රජුරෝ නිකම් පිහිටුවේ නැහැ. මොග්ගලිත් පුත්තිසානෝ ඒ රහතන් වහන්සේලාගේ දැනුම අනුව නිකම් මේ අපි වගේ පොතොජන හිස් අදහස් කියන අය කියපු එකක් කරලා නෙමෙයි. හරියට තුතුම හරියට හිතේද අපිට මේ අභිඥාලාභී රහතන් වහන්සේලා ඒකට නැහැ කියලා වෙනවනේ හිතන්නේ. නෑනේ ඒගොල්ලෝ කිව්ව තැන නෙමෙයි පෙන්නපු තැන්නේ. So the Emperor Asoka marked these places according to the instructions given by Arahat monks of that time, like Moggaliputta Tissa, who had psychic powers, and according to their the information provided to the Emperor Asoka, that he marked these places with these columns. දැන් ඔය අයෝධ්‍යා පැත්තේ ගියාම හරි ලස්සනයි. So this area called Ayodhya is a very beautiful area. ඉතින් දැන් බලන්නකො මේ බුදුහාමුදුරු පාල්ලිය වනේට ගිහින් එතන යථා වැටිච්ච තැන තියෙනවා. To the place where it's mentioned in the scriptures about the incident in the Parilaya forest and the elephant is to be ඔය කීප found දෙනෙක් there. නිකන් කෑ ගැහුවත් අපිට ප්‍රශ්නයක් නැහැනේ. So just ඒගොල්ලෝ because ඕන එක few people make a lot of noise, it's not a issue. It need not be an issue for us. ඉතින් ඒගොල්ලෝ මේ මොකක් හරි ධනලාභයකට එහෙම කියන්න පුළුවන්. Maybe for නැත්නම් some- මිත්‍යාවක් පතුරවන්න ඕනේ කියලා කියන්න පුළුවන්. Maybe for some reasons, financial, they may be doing this sort of thing, or in order to spread some, undermine the So මේක just අදයි dispensation එකක් and නෙමෙයි spread මේ a වගේ wrong view. They may be saying මේ වගේ these දේවල් අදයි ඒවා නෙමෙයි ඕන තරම් රටේ So you know, such things, any- these are not things which originated just today or yesterday. For a long time, there have been such issues. ඔයතොර ධර්මපාලතුමා මේ හොයාගත්තයි කියන එක ඒතෙන් ධම්මපාලතුමා Oh, ඒතෙන් අයිති කරගන්න උගම් මාන්ති වුණානේ ඒවත් බොරු එතකොට ඉතින් ඒ නිසා මේක නම් ඕනේ නැහැ කතා වෙන මොකක් හරි කරමු නැත්තම් නිකයිම so anyway, this discussion is of not much use. We will take up something else. දැන් අර ඒ තැන් බලන්න ගියොත් ඒ අනතර ආරේ මැරුණොත් දිව්‍ය ලෝක යනවා කියලා කියනවා. කවුද දැන් ඔය බුදුරජාණන් ඉපදිච්ච තැන ඔව් ඉතින් ඒක හරි ඉතින් ඒක අපි පිළිගන්නේ කන්නේ දැන් සතර ස්ථාන බලන්න යන්න කියලා කියනවා මොකක්ද? අපි පරිනිබ්බාන සූත්‍රයේම තියෙනවා බුදුහාමුදුරෝ දේශනා කළාම තියෙනවා ඒ බුදු වෙච්ච තැන ඉපදිච්ච පින්වම් බය හතර ස්ථානේ මොන සද්ධා ස්ථානද කිව්වහම? හතර ස්ථාන හතර ස්ථාන. So the Buddha has himself said these 4 locations where the Buddha was born, where he preached the first sermon, where he passed away and attained to enlightenment. If someone goes to visit these places with faith, ඔව් ඉතින් ඒකෙන් කුසලයක් වෙනවා that it is wholesomeness is generated just by going on pilgrimage to these places. ඉතින් දැන් ඔය යනවනේ කට්ටිය So many people already visit these sites. මේ දවස්වල ඉතින් කොරෝනා නිසා යන්නේ නැහැ නැත්තම් යනවා These days, because of the present situation, people have stopped going to these places. Oh, ඉතින් මම Otherwise, නම් කියන්නේ- over the years, they have been visiting these යන්න sites. පුළුවන් නම් හැමදාම ගියත් කමන්නේ So if it's possible to go to these places, it's okay to do it even daily. දැන් පරිනිබ්බාන දැන් ඒ ආපු ගමන් මාර්ග බලන්නකෝ ඒවා ඈ දැන් මේ බුදු වෙලා ඉතිපතෙන්ට ගිය ගමන බලන්නකෝ So consider the path he took to go after having attained to Buddhahood, the path he took to reach or go to Isipatana, පස්වග තවද මුණ ගැහිච්ච තැන වෙනම තියෙනවා the place where he met the 5 ascetics, his former people he practiced with before he attained to Buddhahood. That those places where he met up with them is also to be found in reality. ඔව් ඒකට දැන් ඉතින් අපි මේවා ගැන කොයිට වැඩි හොඳ මම වෙන එකක් කියන්න So we will talk better than this. We'll talk about a different subject. මහා සම්මත රජ කාලේ
මහා සම්මත. ඔව් මහා සම්මත රජ පරපුරෙන් එනවා. මහා සම්මත ඒ කියලා රජුගේ නම දහම්. නෑ පරපුර. මහා සම්මත. පරම්පරාව. So there is generation of kings coming down for a period of time. හිටිය It's called මහා සම්මත. ජයසේන කියලා රජෙක් හිටිය ඒ සම්මත පරපුර. So in this lineage of kings, there was particular king called Jayasena. ජයසේනට හිටිය කර්ණක කියලා පුතෙක් රජ වුණා. එයා ජයසේන මලයන් ජයසේන රජුගේ මලයන්. මොකද පුතාගේ නම? කර්ණක. So he had a son called Karanaka. මලාට පස්සේ ආ රජ වුණා. ඔව් රජ He වුණා. became the king after his father's death. කර්ණක රජ වෙලා ඉන්නකොට කර්ණකට පුතු දෙන්නෙක් ලැබුණා. So while he was king, two sons were born to him. එක්කෙනෙක් ගෝතම එක්කෙනෙක් මේ දේව කියලා. One was called Gotama, the other Devaka. ඔව් දේවක. ඔව් ගෝතම මේ දරුවෝ දෙන්නෙක් හිටියා. Then the son Gotama had two sons of his own. ගෝතම මේ ගෝතම කුමාරයා රජසපත අතහැරියා. So the prince Gotama renounced his royal heritage. රජකම අත්හැර දාලා මේ තපසට ගියා මේ කෘෂ්ණ කියන තාපසයා ළඟට. Krishna. ඔව් කෘෂ්ණ. කෘෂ්ණ. So he left his kingdom and his father's palace and all that and the comforts of the royal life and went to live as an ascetic with another ascetic teacher called Krishna. ඔව් කෘෂ්ණ ළඟ ඉතින් තපස් කරනවා. So he was learning and practicing the austerities with Krishna. ඔව් කෘෂ්ණට මේ ඒ කෘෂ්ණ ළඟ තපස් කරනවා. ගෝතමට හිටිය දරුවෝ දෙන්නගේ එක්කෙනෙක් රජ වුණා. Meanwhile, one of the two sons that he had, that this Gotama had, became the king. ගෝතමට දරුවෝ දෙන්නම ලැබුණේ උදේ පාන්දර ඉර නගින වෙලාවේ. සූර්ය හරියටම පොළොවට වැටෙන. So both these sons were born to Gotama at the time of dawn, just as the sun was rising. මේ දෙන්නට ඉතින් සූර්ය වංශය කියලා දැම්මා. සූර්යයා ඉදා වෙනකොටම ඉපදිච්ච නිසා. So because they were born both at the same time, they were ඒ දෙන්නට නම දැම්මද? නම ඒ පරම්පරාව සූර්ය. ගෝතම. Their sort of lineage was called from that point on Surya Vansha because of the Surya means the sun and because they were born at the time that the sun just rose above the horizon. එතකොට සූර්ය වංශය හැදිච්ච හැටි කියන්නේ. So this is Bhante is explaining how this particular lineage of kings called Surya Vansha originated. ගෝතම ගෝත්‍රය ගෞතමගේ දරුවෝ නිසා. And they were the children of Gautama or Gautama. Who were the first kings of this එතකොට land. ගෝතමගේ පුතා මේ විදුල. So his Rajavune, No. the king, one who became king was Vidula. ඒගොල්ලෝ එතන ඒ පරම්පරාව හැදුනා. එතන මේ ඒ ළමයි දෙන්න ඉපදුනේ මේ සූර්ය උදා වෙනකොටයි මේ උක්වණයක් තියෙනවා. ඉස්සුකා කියලා. උක්වණය. උක්වලට ඔක්කාක කියලා කියන්නේ. So these children were born at the time sun rose and nearby was this forest of cane. Sugar cane. ඉස්කුවාක රජයට කියා. එයාට නම වන්න ඉස්කුවාක රජ කියලා. පුතාට. උප්පණය නිසා. Because of this cane, sugar cane forest, this son was named from word derived from the word for cane. Sugar cane. ඉස්කුවාක්කට මේ දරුවෝ මේ ලැබුණා 9 දෙනෙක්. So this Squawka had 9 children. දුවරු 5 දෙනයි
පුත්තු 4 දෙනෙක්. 5 daughters and 4 sons. ප්‍රේමාතික බිසවුන්ගේ. Well, ප්‍රේමාතික කියන්නේ එක මම්මා නෙමෙයි. not all from one mother. එතකොට එතකොට දැන් පුත්තු 4යි දුවරු 5යිනේ. එතකොට ඉස්කුවාක්ක මේ වෙන විවාහයක් කළා ලොකු මහේසිකාව නැති වුණාට පස්සේ වෙන බිසවක් ගත්තා. So anyway, he had 4 sons and 5 daughters, and then when his chief wife passed away, he took another wife. එයාට දරුවෙක් ලැබුණා. So that wife also had her own child. ඒ බිසව ඉල්ලුවා මේ වරයක් ඉල්ලන්න කිව්වා. මේ වරේ ඉතින් පරක්කු කළා ඉල්ලන්න නැතුව. Bisawada. ඔව්. So he asked his wife to ask for any boon, anything she wants. So without asking immediately, she kept delaying, asking for whatever wish she wanted granted. තරුණ වයසට එනකොට ඉල්ලුවා. කවුරු තරුණ වයස? එයාගේ පුතා. ඔව්. So when her son had grown up and became a youth, at that point she asked for this, what the king offered to grant her. Any wish. ඒතකොට රජකම දෙන්න කියලා යාට. To make him, එයාගේ නම මොකක්ද? එයාගේ නම So he was. නෑ නම මම මතක් කරගන්න. He was. The mother asked him to be given the kingship. To be made the king. ඒ කුමාරයන්ට රජකම දෙන්න එපා දැන් වරේ ඉල්ලලානේ හා කියලානේ තියෙන්නේ. ඉතින් ඊට පස්සේ අර පුතු උන්ටයි දුවරුන්ටයි එන්න කිව්වා. රහසින්. Rahasing. ඔව් රහසින් So එන්නේ. now because she asked for this and he had promised to give her whatever she wanted, so he had to make her son the king. ඊට පස්සේ එන්න කියලා Last wife, so he said to call his other 9 children, the 4 sons and 5 daughters, in secret for a meeting with him. ඊට පස්සේ මේ කිව්වා කොහේ ගිහිල්ලා මේ ප්‍රදේශයක මේ පාලනය කරන්න මේක මේ අර කුමාරයාට දෙනවා කියලා. So he said he told them all to go to some other part of the country and to rule that area, but this particular area where he is and his kingdom here, he is going to give it to this other wife's son. ඔව් ඉතින් මේ ඒගොල්ලෝ ඉතින් මේ යන බව රටේ මිනිස්සු දැනගත්තා. So then the people of the country realized that these other children were all about to leave. ඔව් ගා මිනිස්සු ඉතින් බඩු මුට්ටු අරගෙන අර මේ නව දෙනා එක්කම යන්න ගියා. So lots of the people also collected all their possessions and followed these 9 children, and they also left the country with them. ඔව් හිමාලය ප්‍රදේශයට තමයි ගියේ හිමාලය පැත්ත. So it is to the Himalayan region that they left. ඊට පස්සේ මේ එක්තරා ඉසිවරයෙක් හිටියා. So there was a particular rishi there, a holy man. මේ ඉසිවරයා දැක්කා මේ කුමාරවරු මේ කුමාරිකාවෝ යනවා. So he saw these royal princes and princesses traveling. කිව්වා මෙතන නතර වෙන්න So කියලා. he asked them to stop here, to settle here. ඉසිවරයා දැනගත්තා මේ හරිය ඔක්කොම හොඳ නගරයක් නිර්මාණය වෙනවා හොඳ රාජ්‍යයක් බිහි වෙනවා කියලා. එයාට තමයි කපිල ඉසිවරයා කියන්නේ. So he was the rishi called Kapila who foresaw that in this region there is going to develop and a great kingdom is going to develop or arise here. ඔව් මෙතන ඉතින් කපිල ඉසිවරයා මෙතන නවතින්න කියලා. ඉතින් කපිල ඉසිවරයා වෙනම අතපුවක් හදාගත්තා. So he asked these people to settle down here where he was, and for himself he made a hermitage or sanctuary in somewhere elsewhere. හොඳ නගරයක් නිර්මාණය වුණා. So then a good city sprang up in this place where these princes and princesses settled. ඔව් ඒකේ මේ කපිලවත්තුව කියන්නේ ඒක තමයි. කපිල That was ඉස්වරයා called ජීවත් වෙච්ච තැන because වාසස්ථාන. of Kapila, the holy man who was originally there. That's why it was called Kapilavastu. ඔන්න කපිලවත්තුව හැදිච්ච තාලෙත් තියෙන ගෝතම හැදිච්ච තාලේ සූර්ය වංශය හැදිච්ච තාලේ ඔක්කාක හැදිච්ච හැටි ඔක්කාක සූර්ය එකමය
එතකොට දැන් මේ කපිලවස්තු හැදිච්ච හැටි මෙතෙන්ට So මම the, කිව්වා. how the Kapilavastu arose and now the term Gotama and the Surya lineage, all that's described here. ඔව් මේ ඉතිහාසෙ බොරු කරන්න එපා ඉතින් කවුරු හරි. So all these things have to be negated by people making other claims regarding බෑනේ the බොරු Buddha and කරන්න his බෑනේ මේක birthplace. මේ ලොකු ඉතිහාසයක්නේ. So this has a long history. ඔව් කපිලවස්තුවේ රජ වුණා උල්කාමුක කුමාරයා. So this prince called Ulkamukha became the king in Kapilavastu. ඔව් අනික හතර දෙනාට දුන්නා මේ යුව රජකමයි මහාමතිගේ රජය පාලනය කරන්න ඒ ලොකු හැකියාව. The other children were given various posts in the kingdom. ඊට පස්සේ දැන් මේ රජ කුමාරවරු මේ තමගේ පරම්පරාව වෙනස් වෙනවට කැමති නැහැ. So princes don't like when their lineage is altered or changed in any way. ඔව්. ඊට පස්සේ වේමාතික සහෝදරියන්ව විවාහ කරගත්තා. කොයි සහෝදරයන්? සහෝදරියෝ නංගිලා ටික. ඔව්. ඒ වේමාතික එක අම්මගේනේ. එක එකම අම්මගේ නෙවෙයිනේ. Uh-huh. ඉතින් So their sisters were from different mothers, so they did not want to marry outside, so they married these sisters who were from different mothers. ඔව් එතකොට විවාහ කරගෙන ඒ අර වැඩිමල් අක්කා ලොකු එකනා අක්කා. ඒ අක්කා මව්තනතුරේ තියාගත්තා. පත් දෙනෙන්නේ කාන්ත. So that 5 sisters, the eldest was kept as like the mother, and the බාල 4 දෙනායි විවාහ වුණේ. ඔව් බාල The 4 sons married the 4 younger sisters, and the eldest was kept like the mother figure. ඔව් ඉතින් මේ ඉතින් දැන් ඕම ඉන්නකොට මේ අක්කට අක්කා දැන් අම්මා තනතුරේ ඉන්නේ. ඉතින් අක්කට ලෙඩක් හැදුනා. So while living in this way, this elder sister got sick. ඒක ලොකු උම්මගයක් කපලා ඒකට දානම දැන් මේ නිරෝධායනේ තමයි. ඒකට ගමනා කරන කෑම බීම ගිහින් දෙන්න පටන් ගත්තා. So they made a sort of dungeon or a cave. It was like a quarantine like thing, where they kept her there and began to take her food and drink there. ඔව් ඒක They ඉතින් kept her in that place while she was sick. ඒ උම්මගේ ලෑලි දොරකින් ලෑලි වලින් ගහලා ඒකට පන්දි කාලා තමයි හයි කරලා තියෙන්නේ. ලෑලි වලින් ඔව් Wahala. වහලා පස් කාලා. So it was sealed with a wooden door and covered with earth. ඉතින් මේකේ ඉන්න මේ මනුස්ස ඉව වැටුණා ව්‍යාග්‍රේකට. So ශ්‍රී ලංකාවේ හිටියේ. Sort of a tiger felt scented that there was a human being living in this area, in this cave. ඊට පස්සේ Because of the scent. ඔය කාලේ මේ රාම රජුරවන්ට මේ ඒත් ඔය රෝගී හැදිලා කොළොන් ගහක ගයක් හදාගෙන ජීවත් වුණා. කොයි රජුරද? රාම රජුර බර්ණක. So there was another king called Rama in කොහෙද බර්ණක? බර්ණක. And who had a similar sickness, and he was කොයිද ගහක ගහ කොළොන් ගහ කොළොන් ගස් කියන්නේ කොළොන් ගස් මේ තියෙනවා. ඒ ලොකු කොළොන් ගහක බෙනයක් තිබුණා. So there was a sort of inside this particular type of tree, there was an opening amongst the roots. So this king who was also sick was confined to this area. ඔව් ඉතින් දැන් ඒකේ තමයි ජීවත් වෙන්නේ. ඔය කොළ මුල් පොට්ටු අරම කාලා He was consuming the bark and the leaves of this tree. එතේම රෝගී සුව වුණා. So in this way he got over his sickness. ඒ රෝගෙම තමයි අර කුමාරිකාවට හැදිලා තිබුණේ. So this mother, the eldest sister, the mother figure also had the same disease. ගිහින් බලපුවාම මේ කාන්තාවක් ඊට පස්සේ මේ කතා කළා. ඒ රාම රජු. ඔව්. ඒ ව්‍යාග්‍රය ව්‍යාග්‍රය හැරුවා. ඒක දැන් ව්‍යාග්‍රය හරලා. ව්‍යාග්‍රය හැරුවහම මෙයා කෑ ගැහුවා ගිරියට. මේ So this බලන්න. tiger was රජුරවන්ට ඇහුණා ඒ හාඬ. this other king located this place because the tiger started digging this earth covering the cave, and then the sister who was inside started screaming, and then only he located this place. And when he came, he met this lady and realized she had the same sickness.
ඔව්, ඒ ඉතින්- ලෙඩේමයි තිබුණේ ඔව් කිව්වා. එන්නද. ඉතින් ගොඩ ගත්තා යාව. So took her out of this cave. ඔව් ගොඩ ගන්න ඉස්සෙල්ලා ඇහුවා මේ ඔයා ඔබ රජ කෙනෙක් නම් මේ ශාක්‍ය මායාව කියන්නේ කියලා. Shakya. මාලාව මායාව ශාක්‍ය කවුද මායාව කිව්වේ? ඒ කුමාරිකාව. So ශාක්‍ය රජුරුන්ගේ මොකක් හරි ඇතිනේ. she said if you are a king, then to recite some stanzas of the Shakya kings. ඔය දැන් ශාක්‍ය මායාව කිව්වා. So he recited it. එතකොට දැනගත්ත ඇත්ත රජෙක් කියලා. So then she realized he was truly එයා එක්කගෙන ඇවිල්ලා බෙහෙත් කරලා සනීප වුණා. huh? එයාව එක්කගෙන ඇවිල්ලා බෙහෙත් කරලා සනීප. මම මේ කෙටියෙන් කියන්නේ මොකක්ද නම් So කාලේ I'm මාරි telling the story in brief. So anyway, he took her away and with the same medicines managed to cure her. ඊට පස්සේ දැන් සනීප වෙලා වුණාන් පස්සේ එයා විවාහ කරගත්තා. Then after having cured her, he married her. එයාගෙන් හටගත්ත දරුවෝ කෝලිය වංශය දුන්නා. So from her children, it's a clan called the Kolians. came about. ඒකට කෝලිය ජනපදයේ ව්‍යග්ගපජ්ජ කියන නමක් තියෙනවා. So in the Yeah, Kolian yeah. country, there is this term Vyagkabajja again. ඒ ව්‍යාග්‍රය ජීවත් වෙච්ච හැටි. That's the place where the tiger lived. It means Vyagkabajja. මේ ව්‍යාග්‍ර Koliya kingdom. මේ කෝලියෝයි අර ශාක්‍ය අර කුමාර ඒ කට්ටිය අතර දැන් ලොකු සම්බන්ධයක් ඇති වුණා. So ඒක සාක්‍ය කියන වචෙන් හැදිච්ච. ඔය ඒක තව ආවේ නෑ මම. Koliyas and the Sakyans, they were closely associated and they had some close relations. ඔය බොහොම සතුටින් ජීවත් වෙනවා. So they lived in amity among each other. අර ඔක්කාග රජුරවන්ට හිතුණා දරුවෝ කොහොමද කියලා බලන්න. So the original king Okkaka wanted to see how his children were getting on. එතකොට මේ හොඳට ජීවත් වෙනවා තමාගේ පරම්පරාව ඒ විදිහටම රැකගෙන. So he saw that they were living well and protecting their clan in the same way that it was in the past. ඔය ඒ නිසා මේගොල්ලන්ට ශාක්‍ය කියන නමක් කරන්න හැක්කා. Hmm? හැකි කියන එක ශාක්‍ය. So because that the word Shakya was, Shakya means well, haki කියන එක. හැකි හැක්කා. That able, it means able. ඔය ඒ වංශය රැකගන්න පුළුවන් වුණා කියන That they were able to protect their lineage, so that's how the word Shakya came about. තව අදහසකුත් තියෙනවා. It also has another meaning. තේකක බහුලව තියෙන නිසා තේක වලට සක්ක කියලා කියන සාක කියන. Because the area had a lot of teak trees, and the teak is also ඒවට කියන නම මොකද්ද තේක වලට? තේක වලට සාක. Saka. So this word Sakya also is derived from that. ඉතින් ඒකට වැඩි හොඳ එක තමයි අර හැක්ක කියන එක. අර But the තාත්තා ඇවිල්ලා better බැලුවනේ. meaning of it is that ability of being able. ඒ සාක්‍යව හැදිච්ච හැටි. That's how the Sakyans, ඔව්. එතකොට that term arose. එතකොට උල්කාමුක කුමාරයා හිටියානේ. උල්කාමුක කුමාරයානේ පළවෙනි රජුරු. ඒ උල්කාමුක කුමාරයන්ට මේ දරුවෝ මේ ලැබුණා. Then the first king, එයාගේ නම මොකක්ද කිව්වේ? උල්කාමුක. Ulkamuka had other children of his own. උල්කාමුකට හිටියා සිංහහනු කියලා කුමාරයෙක්. දරුවෝ. Singha. හනු. So he had a son called Singhahan. සිංහහනුගෙට හිටියා මේ දරුවෝ මේ 8 දෙනෙක්. So he had, Singhahanu had 8 children of his own. ඒ 8 දෙනා තමයි සුද්ධෝදන, දෝතෝදන, ඔක්තෝදන, අමිතෝදන කියන 4 දෙනා පුතු. Therefore, out of them 4 were sons. One was Subdodana, then there was Amitodana and 2 others. දුවරු 4 දෙනා අමිතා, බමිතා ඒ විදිහට And 4 Oh. daughters, Amita, Bamita and 2 ඒ others. කට්ටිය 4යි. ඉතින් මේ සිංහහනුගේ හිටියේ එක්කෙනා පළවෙනි මේ රාජ්‍ය සුද්ධෝදනට බැවුවා. So this, the first kingdom after the father gave it over to Suddodana, one of the sons. ඔව් දැන් අපි එතනින් නතර කරමු. So we will stop there. එතකොට දැන් අර කෝලිය හිටියානේ. Huh? කෝලිය Oh. ඒ කෝලිය පරම්පරාව. Then we spoke about another lineage of the Koliya kings. ඔව් කෝලිය එකේ හිටියා මේ අංජන කියලා රජ කෙනෙක්. So in that there was a particular king called Anjana. ඔව්. ඒ අංජන රජුරුවන්ගේ දුවරු දෙන්නෙක් හිටියා. So
So this king ලස්සන Anjana had, දුවරු ගොඩ ඇති දුවරු දෙන්නේ. Anjana had 2 daughters. ඔව්. He had many daughters, so we are referring to 2 of them. දැක්කාම වසී වෙන තරම් රූපස්වියෙන් යුක්තයි එක්කෙනෙක්. So they were so beautiful, anyone who saw them would get enamored of them. දැක්කාම මිනිස්සු මායාවකට පත් වෙන නිසා මායා කියලා යාට නමක් දැම්මා. So people, when they saw it, they thought it was illusion, so the name Maya was given to them. ඔව්. ඊළඟට අවුරුදු දෙකකින් තුනේ අනිත් තවත් දුවෙක් ලැබුණා. So after a few years, another daughter was born. එයාත් ඒ වගේමයි. So she was also similar. ඔව් අරයට මහා මායා කියලා දැම්මා මෙයාට මායා ගෝතමී කියලා දැම්මා. The first one was called Mahamaya, the second was called Maya Gautami. ඔව් ගෝතමී නමත් අරගෙන මහා මායා ගෝතේ. දැන් මේ දෙන්නම හැදෙනවා. They took the name Gautami and named her like that. So anyway, both these daughters were growing up. නිමිත්ත පාටික ගැන ලැබුවා මේ දෙන්න ගැන මොනවද කියලා. How's it? නිමිත්ත ශාස්ත්‍ර ගැන දැන් කියලා. So astrologers and such people were consulted regarding these 2 girls. ඔව් මේ දෙන්නට සක්විති සැපත ලබන දරුවෝ තමයි ලැබෙන්නේ කිව්වා. So it was predicted that they will have children who will have the comforts of like of all and Universal monarch. of a universal monarch. ඔව් දැන් ඉතින් මේ දෙන්න ගැන මේ සුද්ධෝදන කුමාරයා දැකලා තියෙනවා අහලා තියෙනවා දෙන්නගේ හැකියාව. Suddhodana Rajura. ඔව් සුද්ධෝදන දැන් රජකම නැත. Also the prince Suddhodana had heard about these 2 ladies. ඊට පස්සේ ඉතින් මේ සිංහානු රජුරන්ට මතක් කළා මම මේ දෙන්න විවාහ කරගන්න කැමතියි කියලා. කාටද මතක් කරේ? තප්පියට යාගේ සිංහානු ඒ දුවල ඒ දෙන්නගේ පියාලා එයාගේ. නෑ සුද්ධෝදනගේ තාත්තට කිව්වා. So he told his father that he would like to marry these 2 princesses. I think මේ ශාක්‍ය වංශිකයෝ එක සැරේ දෙන්නෙක් විවාහ කරගන්නේ නෑ. නෑ ඒක නීතියක්. So in the Sakyan tradition, at once 2 ladies cannot be married at the same time. ඊට පස්සේ රාජ සභාව එකතු කරන්න සිද්ධ වුණා. So because of that, it became necessary to consult all the state, the ministers and all. රාජ සභාවේ එකඟත්වයේ උඩ මේ කුමාරිකාව දෙන්න අසන්න පාව එහෙම ගන්න කැමැත්ත දුන්නා. So then they came into a new agreement that to change the existing traditions and made it possible for him to marry both these princesses at the same time. ඔව් ඉතින් ඒ දෙන්න විවාහ වුණා ඒ සුද්ධෝදන රජුරුවත් එක්කලා. So they both these Mahamaya and Prajapati, Maya Gautami, got married to this Prince Suddhodana. ඔව් මහා මායා ගෝතමී මායා ගෝතමී හිටියේ ඒ මායා ගෝතමීට දරුවෝ හුඟක් ලැබෙනවායි කියලා මේ නිමිත්ත පාටිකව කිව්වා. So the astrologers also predicted කාට ලැබෙනවා කියලාද? ඒ මහාමායාට? නෑ මහාමායා නෙමෙයි. අනිත් මායා ගෝතමී. So the astrologers also predicted that and those who consult these signs like the oracles predicted that Maya Gautami will have many children. ඉතින් ඊට පස්සේ තාත්තා මේ නම වෙනස් කළා මායා ගෝතමී කියන. So because of that, the father changed the name of Maya Gautami ඊට පස්සේ එයාට ප්‍රජාපති කියලා නම දැම්මා. and gave her the name Pajapati. ඔව් දැන් ඒතර ප්‍රජාපති ගෝතමී කියන්නේ ඉතින් බෝසතාණන් වහන්සේ හදාගත්තම වරාරමව. So Pajapati Gautami is the one who brought up the Bodhisattva. මම මේ The ඉතිහාසයේ other one was the biological one. ඔව් මේ ඉතිහාසෙ මම විශ්වාස කරනවා. So this history I believe. මම මේ පොඩි කාලෙත් ඉගෙන ගත්ත එකක් ඉස්කෝලේ. This is something I learned as a child going to school. ඉතින් ඒක ඉතින් මගේ මිත්‍යාවක් හරි සම්මාවක් හරි මම විශ්වාස කරන එක. So whether it's a wrong belief or a right belief is something I believe in. මම යන්නේ පාරේ තමයි. So that's the path on which I am traveling. ඔව් ඉතින් ඊට පස්සේ මේ මායා ඉතින් මෙයාට මේ දරුවෙක් ලැබෙනවා කිව්වා. So then it was said that කාටද Maya Gautami ඔව් මායා මහාමායා දරුවෙක් ලැබෙනවා. So Mahamaya, the princess, was also
it was predicted that she would have a child. ඔව් ඉතින් මේ ඒ අපේ බෝසතාණන් වහන්සේ So that was our Bodhisattva. ඔව් බෝසත්ත්වයේ ඉතින් ඉපදෙනකොට ඉතින් කරුණු එතන තියෙනවා 32ක් පහළ වුණා. ඉතින් ඒවා ගොඩාක් කතා. So there are lots of stories around this. The whole thing I said in brief. At the birth of the Bodhisattva, there were මා දෙවි දැක්ක හීන කොට various 32 other omens which happened at that time. Then ඔව් about the එතන dream of, එතන Princess කියන්න ඕන Mahamaya. කල්ප කෝලාහලය බුද්ධ කෝලාහලය චක්කවර්ති කෝලාහලය මොකද්ද? කල්ප කෝලාහලය කියන්නේ මේ ලෝකේ විනාශ වෙනවායි කියලා අවුරුදු 1000කට ඉස්සෙල්ලා මේ දෙවියෙක් කියාගෙන යනවා ඉසකයා කඩාගෙන රතු රෙද්දක් ඇඳගෙන ලෝකේ විනාශ වෙනවායි කියලා. ඒක මට තේරුනේ නෑ. කල්පෙන් කවුද ඒක කියන්නේ? දෙවියෙක් ඔව්. ලෝකේ විනාශ වෙනවායි කියලා. ඒ කාලේ ඔය සිද්ධාර්ථ කුමාරය ඉපදෙන්න ඉස්සෙල්ලා ඒ හරිය කෝලාහල තුනක් තිබුණා. So just before the birth of Prince Siddhartha, there were 3 sort of commotions in the country at that time. ඔව්. ඉතින් ඒ කෝලාහල තුන තමයි මේ තෝර දැන් මම කිව්වේ දැන් මොකක්ද කිව්වේ? කල්ප කෝලා මේ කල්ප මේ ලෝකෙ විනාශ වෙනවා There කියලා. was one belief or sort of story going the rounds that this world is about to end. අවුරුදු 1000කට ඉස්සෙල්ලා කියන්නේ. ඒ කියලා තිබුණේ. ඔව් කියන්නේ ඔව්. හැබැයි දැන් ඒක දැන් සිදු වෙනවා කියලා කියන්නේ. ඔව් මට So 1000 years ago it was predicted that this world will end. And so that was one of those things that were going on at that time. මේ සිද්ධාර්ථ කුමාරයන් කාලේ හුඟක් ඉස්සර කිව්ව එකක් ඈ. Oh. ඊට පස්සේ බුද්ධ කෝලාහලේ. And the commotion of Buddha. ඔව් බුදු කෙනෙක් පහළ වෙනවා කියලා. That there is going to be the rising of a Buddha was the ඒක අවුරුදු second. 1000කට උඩදී Even that 1000 years ago is supposed to have been predicted. සක්විති රජ කෙනෙක් පහළ වෙනවා කියලා කෝලාහල ඒක අවුරුදු 100කට උඩදී කියලා තියෙනවා. ඉස්සෙල්ලාම එක අවුරුදු 1000කට උඩද කියලා කිව්වේ. පළවෙනි කල් ලක්ෂයක් අවුරුදු ලක්ෂයකට උඩ. The first story was said over 100,000 years ago about the birth of a Buddha 1000 years ago, and 100 years ago from that time antima එක මොන කොලන්නේ 100කට සක්විති කෝල. that there was a world conquering මොකක්ද a universal monarch would arise at this ඔව් time. ඉතින් දැන් මේ කෝලාහලේ මේ හරි දැන් බුද්ධ කෝලාහලේ තමයි මේ වෙලාවේ තියෙන්නේ. දැන් සිද්ධාර්ථ කුමාරයෝ Oh, ඉතින් දැන් මේ බුද්ධ කෝලාහලේ හරි ලොකුවටම ගියා. ඒ නිසා තමයි එක එක්කෙනා අපිත් බුදු කිය ගියා. ඔය නිගණ්ඨනාථ හැම කෙනෙම බුදු කිය so there was this belief in common in that region that about this Buddha, all this commotion about the Buddha arising. That's why there were many people who claimed at that time, contemporaries of Lord Gautama Buddha, who claimed to have attained to Buddhahood. There were others also like that. ඉතින් අපේ බෝසතාණන් වහන්සේ තුසිතේ ඉන්නවා. ඉතින් දෙවියෝ ආරාධනා කරා දැන් කාලේ හරි දැන් බුදු වෙන්න යන්න කාලේ So හරි. the Buddha in the previous birth, before his last birth, was in the Tusita heavenly realm, Oh. and he was the කවුද ආරාධනා කරේ? අනිත් දෙවිවරු. අනිත් The දෙවියෝ. other devas announced to him, now this is the period or the time that it is suitable to take birth as a human being. ඊට පස්සේ බැලුවා මේක හරිද කියලා. So then he examined to see if this was true and Oh. the time is බලපුවම appropriate. කාලය දේශය මාව කුරුලේ බැලුවා හරි ඉතින්. So then he realized that the period, the country, the mother, and the clan where he would take birth, all those were ideal for. අවුරුදු 100ත් අවුරුදු ලක්ෂයක් අතර බුදු වෙන. ලක්ෂය ගියාම මිනිස්සු ලක්ෂය අතර බුදු වෙනකොට මිනිස්සුන්ට තිලක්කනේ හරි අමාරුයි තේරුම් ගන්න. මේ 100 කාලේ ලේසි. දැන් මේ කාලෙත් 100යි. So Buddhas normally arise when the lifespan of human beings is between the periods of 100,000 years and 100 years. Oh. So when it's 100,000 years, it's very difficult to make people realize like impermanence. ඔව් මව් බැලුවා මව්. And when it's 100 years, this our present period, this also the lifespan is still 100 years. So this is the best period to make
people, easier to make people aware of the fact of impermanence. ඔව් So ඉතින් then later he considered the mother. මට බලපුවම මාස 10යි දවස් 7ක් හරියට යනවා. ඒ මාස 10යි ඒ මාස 10න් ඉපදෙන දවස් 7 හතකින් නැති වෙනවා මැරෙනවා. ඒකත් බැලුවා. So then he realized he will be born after conception in 10 months, and 7 days after the birth that she will pass away. That all that he saw when he looked from කුලය ඉතින් සාක්‍ය කුලේ then the clan he would be Yeah, born in would be the Sakya clan. ඒ කාලේ හැටියට ඒ පැත්තටම හොඳම කපිලවත් ඉහළම මේ සැප සම්පත් තියෙන හරිය. Then at that time Kapilavastu was the city which had the best conditions for such a thing. And ඉතින් මව්කුසේ මේ ඉතින් පාරමී පුල් තියෙන මව් ඉතින් පිළිඳගත්තා. so he was conceived in the womb of this mother who had also aspired to be the mother of a Buddha in past births, and he was conceived in ඉතින් මට ලුම්බිනි හැදුනාට කියන්න බැරි වුණා. so I couldn't say about how the city of Lumbini arose. ඔව් ඒ මේ අර මේ කර්ණක රජුණන්ට පස්සේ අර ඉස්සෙල්ලා මුලදී කිව්වේ ඒක ඒ හිටියා මේ යසෝදරා කියලා දුවේ. So this king called Karanaka ඔව් should have been stated at the beginning, or at the beginning it was said this king Karanaka had a daughter called Yasodhara. ඒ යසෝදරා කියලාත් කියනවා ලුම්බිනි කියලා තියෙනවා. She was also called Yasodhara and also called Lumbini. දැන් ඉතින් මේ නතර කරමු. So we will stop. ඔව් මොකද මං ඉතිහාසයක් ඔය ඉතිහාස පාඩම් කරා. I studied history at that time. ඉතින් ඒව තමයි මං පොඩ්ඩක් ඔළුවේ තියෙන්නේ. So these are still in my mind, in memory. ඕ. පෙරවන් සරණයි.